Oba de Wuat Gottes, dee deit ons emma soo no lieren fa Gloowen. Wie sellen Gloowen haben, Gloowen, nich? Un daut rät sikj Christen, ekj jleew noch nich soo, oba wie woaren vondoag en daut Buak Juda, daut es bloos een Kapitel. En daut Buak Juda nengonen. Un doa, soo sajcht Paulus, rät hee von, woo hee daut wichtich helt, an opptowaken äwa Gloowen. Okay? Wan wie, daut es bloos jraslich väl, waut wie aundasch woaren, wan wie nich jleewen. Ekj docht ieescht emma soo, daut jeit je nich, de Bibel rät hia von Gloowen, dan rät daut oba doch nich to Menschen, waut dän Harn Jesus haben aunjenomen, Gloowen. Un nu rät daut oba wada, wie sellen Gloowen haben. Un doa jleew ekj daut noch nich, woo Paulus rät von see sellen Gloowen haben. Ekj jleew noch nich, daut hee doa no onbekjeade Menschen gonen sajen, hab mol Gloowen, hab mol Gloowen. Jo, Paulus, dee haft jeprädicht, daut see sellen toom Gloowen komen aun Jesus Christus un sikj von dise vedreide Generation un von dise vediestade Menschen fuatdreien. Oba doa es soo sea väl, woo Paulus Christen denkjen halpen deit, dee motten Gloowen haben, dee motten Gloowen haben, wiels wan wie nich Gloowen haben, dan woa wie dee Dinja nich mea doonen. Wäa woat noch een Dinkj schaufen gonen fa sien Broot, ooda fa Jelt schaufen gonen, wan hee daut nich mol jleeft, daut dit noch emma nich waut, jo? Daut jleew ekj nich mea, ekj jleew nich mea aun dit. Un dit es, soo aus wie aus Kjinja Gottes met ons uk sent. Ekj jleew nich mea aun dise Dinja. Un ekj jleew, dee halpen nich. Un nä, dee nich mea. Dee halpen, oba Gott, dee woat werkjen, dan doonen, woo wie woaren aun daut jleewen. See. Daut Buak Juda, wie woaren hia mol de ieeschte Varsch läsen, de ieeschte vea. Doa sajcht Paulus es dit: Judas, Jesus Christus sien Deena, un Jakobus sien Brooda, schrift no dee, dee Gott jewält haft, dee Gott ons Voda goot es, un aun Jesus Christus bewoaren deit. Soo, hia soo rät et von dee Gott goot es, von dit rät wie soo dikj aul, von dee waut Gott goot es un dee, dee aun Jesus Christus bewoaren deit. Mucht Gott junt väl Jnod, Fräd un Leew schenkjen. Leewe Frind, ekj wia iernstlich doabie, junt äwa ons seelich woaren to schriewen. Doch, dan sach ekj daut fa needja aun, junt opptomuntren, fa dän Gloowen to kjamfen, dee de Heilje een fa aulemol aunvetrut es. Doa haben sikj jewesse Menschen nenjeschläakjt, dän äa Vedoawensuadeel aul lang trigj jeschräwen es. Daut sent gottloose Menschen, dee äare Jnod aun Gott faulsch brucken, aus eene Frieheit toom sindjen, un see veleajnen, daut Jesus Christus ons eensja Har un Meista es. Ekj well junt bloos denkjen halpen, wan jie daut uk aul wisten. Aus de Har sien Volkj ut Ägipten rutjerat haud, dan brocht hee dee, waut nich jleewden, doch nohäa om. Paulus, dee sajcht hia soo: Ekj well junt äwa onse Radunk, un ekj jleew, waut Paulus hia meent, daut ekj well junt denkjen halpen, daut wie jerat sent un waut onse Radunk es, daut wie eewjet Läwen aun Jesus haben. Oba dan sach ekj daut doch needja aun, junt mol denkjen to halpen äwa dän Gloowen. Dit es aules, däm felt daut hia bie, aus de Kjinja Israel doa soo von ut Ägipten rutkjeemen, dan worden jewesse Menschen gaunz onjleewich. Un woo wist Paulus, daut dee nich mea jleewden? Ooda woo wia to seenen, daut de Menschen doa hinjawäajes nich mea jleewen deeden? Wäajen een Deel Dinja, dee wettaden un dee sach aules jraslich sea schlemm un dee wieren gaunz reed, wada omtowenjen, trigj. Dee wisten je daut goot, daut Wota, daut es aul wada aula toopjerauft. Oba dee wullen trigj gonen. Ekj jleew, dee wullen scheel aula vesieekjen, aus see en een Launt komen, wua see nich wisten, wua daut doa sennen wudd. Dee wieren aul fa 400 Joa en Ägipten jewast un vesklowt, schlajcht behaundelt worden see doa. Un nu, dee muaken sikj soo dietlich, aus et nich mol jeit. Aulsoo daut, wie wieren doa vehongen, dän Fuatseldesch, äwa dän Riefa wieren doa, dee hauden nich Äten. Dee wieren nich soo jewant, daut dee Schiew ladich wort. Dee wieren soo jewant, Farao sajcht, jie motten schaufen gonen, un dan kjrie jie betolt, un dan kjrie jie Äten kjrieen. Soo wieren dee jewant. Nu wieren dee äwa dän Riefa äwa, nu brukt daut Kloot. Un doa es, Broot es aula jeworden. Dee worden sea betriebt jewast, dee jinkj daut schlajcht jewast un, oh, dee wullen trigj. Oba wan doa nich wia een Moses jewast, waut en volla Staut enjenomen haud, wie gonen ver wajch, dee wieren trigj un veleicht noch vesopen jewast, oba dee hauden daut schrakjlich Angst, doa soo opp dän Wajch han. Von daut rät Paulus hia soo aun dän Breef Juda to de Kjoakj. Dan sajcht hee, ekj well junt uk daut sajen, wan jie uk aul wisten. Dee wan, dee haud uk derch dän Riefa jehaut. Oba daut Jewetta un daut Jegruns, waut hee nohäa haud, dee sach aules soo schrakjlich sea dunkel. Wua daut han jinkj, Gott muak dee nohäa doot. Dee läwden en Sind hia jewast, un doano wieren dee em Ongloowen. Dee wisten nich, wua daut han jinkj. Un ekj jleew, daut dee hia jewast en Sind läwden, waut passieed, aus dee Aaron dan, Moses jinkj nom Boajch wäajen de Toflen. Un dan, aus dee dan trigj kjeem, oh, dan hauden dee hia een Gott, een Aufgott jemoakt, een Kaulf jemoakt von Uarenboom un von dit un daut un jant. Un dee daunzen hia un dee haben hia gaunz gottloos jeworden hia jewast. Un ekj jleew, daut deeden dee hia jewast, daut sull nu een kjlien bät scheena woaren. Jinkj aul aula bloos frakj, nu sull daut een bät scheena woaren. Oba onsen Gloowen äwa Deel to kjrieen. Un ons nu, wan Paulus sajcht to de Korinta, dee sellen sikj mol unjasieekjen, aus dee Volkj aum Gloowen stunt. See? Dee sellen sikj äwa äaren Gloowen mol unjasieekjen. Un ekj moakj daut soo foaken, woo grulich kjlien ons Gloowen es. Un dit Onkrut, waut doa utlopen deit, wan de Gloowen kjlien woat. Soon Fanjet, aus wie aunfangen to denkjen un to sorjen, oba wäajen ons Gloowen es soo kjlien. Wäajen wie vetruen nich mea, wie stonen bloos nich too, daut wie gaunz en dän Gloowen läwen. Oba daut es foaken krakjt soo stoakj. Wan wie läsen dan, ekj jleich emol dän Hebräa Kapitel 11. Wan wie doa läsen dan, doa deit Gott een Deel Menschen äwa Deel kjrieen. Een Deel Menschen, dee brukt Paulus doa soo toom Biespel to de Hebräa. Dan sajcht hee, kjikj mol, Abraham, kjikj mol, de Jericho, wua de Waunt aunstaupen deed, wan dee jinjen aun de Staut, dee deeden blosen, mau dan staupen de Wenj aun Jericho, bloos wäajen dee jleewden noch daut, waut Gott jesajcht haud. Wäa wudd jleewen, wan doa met een Piep Dinkj blosen, ooda met Kossen han, oba dee deeden met blosen. Wäa jleewd, daut de Wenj wudden aunstaupen, von daut, aus dee doa soo väl mol wudden rom, dee deeden. Gott sajcht, kjikj mol no Abraham. Kjikj mol no Moses, kjikj mol no dän, daut deeden dee aula wäajen Gloowen. Un dan sajcht de Bibel, toolatst sent aula jestorwen un daut nich jekjräajen, wua see uk, oba dee haben met Freid aun de Tookunft jekjikjt, daut wudd noch aula komen. Dan sajcht Gott, kjikj mol no Josef. Waut deed Josef? Josef, dee must stoawen en Ägipten. Oba Gott wist, daut Josef wist, daut Gott wudd nohäa daut Volkj Israel ut Ägipten rutholen, doahan holen. Oba Josef, aus dee läwd, säd: Miene Knoakes woa ekj hia nich unja de Ieed loten. Miene Knoakes woa ekj hia fäaren, un dee woa ekj metdroagen no Kanaan. Wäajen soo nau weet ekj, daut Gott woat daut Volkj Israel ut Ägipten rutholen. Hia woa wie nich emma Sklowen sennen. Un Josef must doa stoawen. Un ekj weet, dee wudd uk noch gonen waut lenja läwen. Ekj jleew, wia Jakob, eent von Jakob siene jinjste Junges. Un ekj jleew, dee wull uk noch lenja läwen, oba hee must stoawen wäajen een Bilt moaken. Un daut wia waut Josef siene Breeda musten siene Knoakes metdroagen. Wiet, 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 wua see dan han reisen deeden. Doa wieren Josef siene Knoakes met. Un daut metdroagen, Josef, daut meent vondoag, daut wie droagen aun ons Jedajchtnis Christus sien Stoawen un Christus sien Oppstonen emma met ons. Doatoo deed Gott Josef aunjäwen, du woascht hia nich bliewen. Wie droagen Christus sien Stoawen, un daut haud wie wichtich un wieetvoll fa ons. Wie woaren aum Gloowen sennen fa dit. Un een von dise Menschen, waut hia en Hebräa Kapitel 11 sent, waut ekj besonda jleichen doo, es krakjt Moses. Wie weeten dee gaunze Jeschicht, woo dee jeit von Moses, nich? Moses, dee wort jebuaren un de Kjennich, dee haud jesajcht, dee wudden de Kjinja soo dootjemoakt, ooda em Wota jeschmäten, waut doa wudden jebuaren woaren en Ägipten. Un dee wort von Israel Famielje jebuaren, Moses. Un dan deeden dee daut Kjint doa aum Korf nämen, opp dän Wota nopp, un dan kjeem Moses siene Sesta, un dee sitt doa, un dee sajcht: "Ekj woa ne Mumkje, ne Mame besorjen, daut dee woat daut Kjint, daut wia krakjt de Mame fa daut Jungkje." Dan besorjen dee dän. Wiels Moses ieescht een bät jrata es, dan woat hee wada trigjjejäft no de ägiptische Famielje. Un woat hee nich bloos no Äten en Ranschenhus woat Moses jejäft. Moses wos en Kjennichshus opp. See? Moses, dee wos en Kjennichshus opp. Doa wia Moses oppjewossen. Well wie mol dit läsen. Daut es en 2. Mose, Kapitel 2, von 11 bat 14, sajcht daut soo steit. Aus Moses oppjewossen wia, jinkj hee eenen Dach doa, wua eena von siene Staumbreeda wia, un hee sach, woo schwoa dee daut hauden. Un hee sach uk, daut een Ägipta eenen Hebräa, een von Moses siene Staumbreeda, schluach. Hee kjikjt no han un häa, un aus hee kjeenem sach, schluach hee dän Ägipta doot un veschowd am em Saunt. Dän näakjsten Dach jinkj hee wada rut un trof doa aun, daut twee Hebräa sikj zankten. Dan säd hee to däm, waut daut aunjefongen haud: Wuarom schleist du eenem von diene ieejne Lied? Un dee säd: Wäa haft die äwa ons jesat, daut du ons väasajen west? Ooda meenst du, du woascht mie uk dootschlonen, soo aus du dän Ägipta deetst? Dan enjst Moses sikj un meend, de Sach es dan doch äwa däl jekomen. Soo, dit es waut passieed, aus Moses groot wia, un Moses, ekj weet nich, woo oolt hee woat jewast sennen, oba Moses sach daut hia, un Moses wist daut, hee wia uk een Ägipta. Moses wist daut, wua hee wia oppjewossen. Moses, dee sach daut soo mol sea goot, ekj hab en daut Kjennichshus aules, waut mie fält. Rein aules. Dee haud bloos brukt soo denkjen, aus dise beid Breeda am hia froagen deeden: Wäa best du, daut du nu west Rechta sennen tweschen ons? Ooda woo west du hia Fräd veschaufen? Moses haud soo leicht kunt sajen: Well, daut es krakjt soo. Daut woa ekj toch loten, un doa woa ekj mie nich aun kjemmren, un ekj kaun aun een Kjennichshus soo mootich sennen, soo frädlich aus ekj mie utdenkjen kaun. Ekj bruk fa kjeen Rajcht oppstonen. Un daut es wäajen waut vondoag soo kjemmalich väl Lenda unjagonen doonen, wäajen dise selwje Sach. Jieda Präsident well bloos daut sien Läs ran, dee seenen daut Launt jeit unja, oba wan ekj daut hia woa Läs ran, dan miene Fupp woat wäajen aule Dach volla woaren, un dan bruk ekj nich jäajen dän Stroom gonen. Moses, däm wia daut endoont, aus dee, woo goot hee daut haud, un daut hee em Kjennichshus oppjewossen wia, dee jinkj jäajen aun. Dee jinkj jäajen dän Stroom fa dit. Un daut sajcht uk, am wia daut endoont. Hee wull leewa, un hia wieda, wan wie wieda läsen dan, de Kjennich, dee jeft en Werkjlichkjeit dan aul nuscht rom aun Moses. Dee wull Moses dootmoaken, wäajen waut hee hia jedonen haud. Un Moses wia uk nich wäa von äare Menschen, wuarom wudden see dän nich aun dootmoaken? Dan steit Moses ut, nich soo? Dan rant hee doa fuat. Wäajen hee well nich stoawen fa dit, waut hee jedonen haud. Un hee weet, hee haft de Ägipta enorm doll wäajen hia strieden verrajcht. Un hee haud daut aul fa Läwenstiet jeseenen, woo väl Sind hia en Ägipten wia un woo väl Orrajcht hia wia. Un siene Staumbreeda, dee musten rakren un schaufen, wan doa sull Äten sennen. Un dee jeit jäajen daut, Moses. Un ekj hab eene Froag. Weet jie, soo väl mol, wie kjennen ons soo leicht wua nenwanen, wua daut maklich es, un wie weeten nich mol, woo see jeit ons dit soo scheen, ooda woo see well wie nich waut aun. Un daut haft väl mol bloos to doonen, wäajen jäajen dän Stroom gonen well ons Fleesch nich. Ons Fleesch well maklich sennen. Ons Fleesch jeit daut hia scheen. Ons Fleesch well dit. Dan mott wie jäajen dän Stroom gonen. Daut wia waut Moses deed. Abraham, dee, see hauden Läwen lang jeluat. Dee wieren gaunz oolt un dee sajcht, Gott sajcht, dee woaren Kjinja haben, soo Saunt un Mäa. Un ekj weet nich, daut wia nich een leichtet Dinkj fa Abraham. En dise Loag, wua see aul gaunz jrauwe Hoa hauden, nu noch emol sajen, wie woaren noch mol een Deel Kjinja haben. De Kjinja Israel, dee wieren krakjt en dee Loag. Dee sagen, daut hinjawäajes goot, daut daut Broot aula woat, daut Äten woat aula. Un see wieren jewant, daut daut sea 100% secha es, ons Äten. Oba waut deed Moses lota? Waut wia lota sien Läwen, Moses sien? Nodäm daut hee dän Ägipta dootschleit, nodäm daut hee rannen mott, dan met eemol roopt Gott sikj dän noch eemol, un dan sajcht Gott: "Du saust mien Volkj leiden." Dan weet Moses een grooten Klompen jelje Dinja väatohäwen. Moses wia een Maun, dee kunn nich leicht räden, dee stomad, un Gott säd to dän, dee sull gonen met dän Kjennich räden. Un Kjennich waut sea, sea fein vestunt to räden, sea goot Schoolen jehaut haud. Nu sull soon Maun, soon stomaja Maun, waut doa nu eene lange Tiet haud fa sien Schwiavoda Schop jeweit, dee sull nu gonen met dän Maun räden, met dän Kjennich räden, un dee säd, de Kjennich woat dit doonen, de Kjennich woat daut sajen, un dee woat Jant vejäwen un dee deed. Un Moses, dee säd, hee es nich mol goot aum Räden. Oba Gott, dee säd: "Wäa haft die jemoakt? Wäa haft diene Tung jemoakt?" Un Gott, dee säd: "Ekj well nu met daut aula weeten. Du woascht doawäajen gonen räden." Oba noch eemol trigj no dit, wan Moses dit wudd jesajcht han, waut een von siene Staumbreeda am aul Rot jeef to sajen, dan wudd daut gaunze Dinkj am han jemoakt soo maklich, soo sea maklich, daut hee doa kunn bliewen, daut jeit mie nuscht aun, daut kjemmat mie uk nuscht, un soo steit et doa met rein aules. Wan wie wellen em Gloowen läwen, dan motten wie fa waut oppstonen. Un daut es nich emma maklich, fa waut oppstonen. See? Un wie han, ekj ha soo väl Menschen jehieet, un ekj ha daut selfst jesajcht. Un dee, soone Dinja aus dit, waut jie kjennen, mau kjennen. Daut halpt nuscht, un daut halpt nuscht aun. Un ekj weet, wie weeten uk nich emma, wanea daut wudd de baste Tiet sennen, ooda wanea es daut Tiet, mol onse Stemm opphäwen, un onse Stemm loten rutkomen, fa dit goot nich met. Un soo aus Isaak hia aul säd, daut, na hia, daut eene Dinkj, daut wia mie een bät to weinich, un to nich oppstonen fa daut. Un met eemol dan es noch een Dinkj hia, un ekj weet nich, daut es hia noch mol sea, kjlien bät schlemma aus daut aundre wia, soo veleicht soo daut uk bloos mol gonen loten. Oba, anyway, wan wie fa dän Gloowen wellen, nich fa dän Gloowen wellen stonen, dan well ekj bloos sajen, daut dise Tiet, waut wie opp dise Ieed sent, un von dan daut Jesus oppstunt vom Doot un fua en Himmel, hee haft emma wult han, daut, wäajen waut hia enne Kjoakj opp dise Ieed es, Menschen sellen trigj to Jesus komen. Jesus, dee storf fa de Menschen, dee stunt opp fa de Menschen. Jesus well han, de Menschen sellen jerat woaren. Un daut es dan veschliessen dan, woo tusich ooda woo maklich wie ons feelen bie onse Oabeit, oba daut es anyway daut ieeschte. Wan ons kjliene Dinja too schwoa sent, dan froag ekj mie, woo well wie de groote Dinja doonen? Daut gaunz Wichtichste es daut anyway, daut Menschen sikj bekjieren. Ekj weet, wan ekj Kjoakjenspoolunk jeef, dan lot mie emma soo nu noch een bät weinja hopen, daut Menschen sikj woaren bekjieren. Oba daut es werkjlich daut ieeschte, waut ons saul aum Hoat lijen, nich? Daut Menschen sikj bekjieren woaren. Un wie woaren hia soo no dän Petri gonen, Petri-Breef. Un doa soo sajcht daut soo aus dit, daut sajcht hia soo en 1. Petri Kapitel 9, Varsch, 1. Petri Kapitel 2, Varsch 9: "Oba jie sent een utjewältet Volkj, däm Kjennich sien Priestatum to sennen, een heiljet Volkj, Gott sien ieejnet Volkj, daut jie aundre sajen sellen, woo wundavoll dee es, dee junt ut däm Diestren rutjerat un en sien wundaboaret Licht jesat haft." Soo, doatoo sent wie jewält, wie sent däm Harn sien Priestatum, wie sent sien Volkj, un daut es, Petrus sajcht hia, doatoo, daut wie kjennen aundre sajen, woo wundaboa goot Jesus es. Woo wundaboa scheen daut es, to sien goodet Licht jekomen sennen. Un wan wie nich Gloowen han, un dan met eemol passieet soont, wie weeten, waut doa dan eejentlich aul de latste Tiet met Kjoakjen passieet es. Un daut jeit nich scheen, oba dan haben wie een bät jäajen ons. Un wan wie ons daut soo perseenlich loten woaren, soo aus dit, dan ha ekj nu eene Froag. Wanea hast du daut latste Mol irjentwua eene veloarne Persoon metjedeelt, ooda daut mott uk noch een Christ sennen, mol vetalt, woo wundaboa du die betroffen hast aun dit Licht, wua Jesus die haft nenjebrocht? Woo wundascheen daut es. Wie wieren aum Diestren. Wie wisten nich, wua wie han wudden gonen. Wie hieeden daut uk, daut aulawäajen Kjrich wia. Wie hieeden daut uk, daut aulawäajen Ieedbäben wia. Un ons jinkj daut schlajcht. Un wie hieeden de Norechten uk, de Welt woat von, en jieda Launt woat de Welt von schlajcht bloos schlajchta, dee woat nich bäta. See, aus ekj mie bekjieed, wan ekj daut jewist haud, daut waut von dee, wudd de Welt noch nich schlajchta sennen aus dee nu es, ekj jleew nich mol, daut ekj mie wudd bekjieren. Oba ekj docht bie mie soo, dit kaun de gaunz latsta Dach sennen, waut ekj Chance hab, mien Läwen no Gott to dreien. Un daut haud ekj aul een gaunzet Joa wada aun mienen Kopp aunjegonen. Daut ekj weet, met mie es waut oajch, un ekj weet, ekj wudd mie bekjieren sellen, un ekj weet nich krakjt, waut daut meent bekjieren, oba een Dach woa ekj mol aunfangen, mol von eent aunfangen, mol een grooten Deel Dinja trajchtmoaken. Un dan woa ekj mol een Deel Dinja trajchtstalen. Un aunmaklich wia daut, un met eemol, ekj weet nich, waut aunjinkj, oba met eemol wist ekj, daut dit es doa nich mea. Un dise vebiestade Angst, dee es doa nich mea. Ekj kaun nich sajen, waut ekj doa jebät hab, woo jebät ekj wia, oba ekj weet soo väl, waut ekj irjentwua han jinkj un docht, aun Sindach haft de Prädja wada jeprädicht, met eemol woat daut hia opp de Welt een Enj haben, un es daut doa soo schlajcht, un daut es nu, dee Profezeiunk es nu aun Erfellunk jegonen, un dee aundre, un met eemol woat daut to lot sennen. Oh, mie spält sikj emma soo, ekj kaun daut spieren, daut es waut, fa mie woat daut een Dach to lot sennen. Wan ekj jewist haud, 25 Joa lota wudd de Welt noch krakjt soo schaufen aus dan, ooda meist, nä, dee schauft nu aul väl schlajchta. Doa sent aul väl Dinja jekomen, daut wie sent dee jewant jeworden. Wan wie dee wudden aula seenen, waut doa 20 Joa trigj nich wieren, dee Dinja, daut wudd een grootet Poat sennen. Woo väl orrajchta de Welt jeworden es, woo väl jelikjta de Welt jeworden es, woo väl weinja de Welt Respakjt haft fa Gott, daut wudd ons een Deel väakomen. Oba wan ekj daut dan jewist haud, daut soo väl Menschen tranquilo läwen wudden, waut von dee, ekj jleew, ekj wudd daut de bloos 25 Joa emma han oppjeschowen. Daut woa ekj, wan daut Jestolla doa noch lat, daut wie aun de latste Tiet läwen doonen. Un wie haben groote Uasoak, de Menschen, wan wie, soo aus wie hia en dän Judabreef läsen, dan Paulus sajcht, ekj saj daut von nu aun, junt denkjen to halpen äwa dän Gloowen, äwa onsen Gloowen denkjen to halpen. Wan wie nich Gloowen haben, dan hab wie een Deel Dinja, waut wie dan nich mea haben. Dan hab wie uk nich Gloowen, wäm mettodeelen. Soton well de Trubbels soo schwierich moaken, daut wie soo denkjen, daut Wuat Gottes metdeelen, daut es nu veleicht nich daut ieeschte opp de List. Daut kjenn wie noch, daut kjrie wie lota. Oba daut Soton sien Ziel emma jewast. De Kjoakj aunjriepen, de Christen aunjriepen, un wie woaren nich frooe Menschen sennen. Wie woaren nich jlekjliche Menschen sennen. Wie woaren nich dee Menschen sennen, waut wie woaren aundre sajen, komm ut dän Diestren rut, bie däm Harn es een wundavolet Licht. De ieeschte Joaren, waut ekj bekjieet wia, wan ekj enne Staut wia, un doa wieren Menschen, dan soo aun mie oppjeloagen, dee soopen un dee kloagen, wan dee jesopen hauden, miene Famielje es toop kaputt jegonen, un miene Fru un miene Kjinja mie veloten. Un ekj weet, ekj un mien Brooda Johan, wie vetalden mau met een Wuat, jrod soo aus wie daut Evangelium kjanen, wie dee saut doa enne Ieed un roaden, wie vetalden am, wäa Jesus wia, un wan du wurscht bloos no Jesus komen, oh, dien Läwen wudd veendren, diene Ehe wudd aun Ordnunk gonen. Un weet jie, vondoag sent soo väl tweie Ehes unja de Christen, vondoag well wie ons daut nich to sajen. Komm no Jesus, dan woat aules aundasch, daut well wie ons nich. Wäajen daut es mea de Christen to sajen, twee uk. Oba well wie mootich sennen, well wie de Bibel läsen, well wie de Woarheit haben, well wie to de Menschen sajen, wäa Jesus es. Ekj deed jistren eemol metdeelen, un dan säd ekj, hee saul no dee un dee Kjoakj foaren, wua dee un dee Maun no de Kjoakj fua. Hoo, säd hee, dee haft mea Trubbels aus ekj, dee Mensch. Wie weet daut? Woo well ekj? Un ekj weet nich, auf daut veleicht sea äwadräwen, daut Messa waut doa han. Oba, weet jie, ekj jleew doano. Daut es een Dinkj von dee, wie han eensjemol hab wie een bät soo dise Idee, well, ekj hab äwen jehieet, daut Menschen daut sajen. Daut wan wie mea Dinja soo aunnämen un waut de Welt von dee auntobeeden haft, dan woaren onse junge Menschen, dee woaren dan, woaren dee dolla bie de Kjoakj bliewen. Wie motten waut Dinja aun de Kjoakj aunnämen un veleicht eensjemol wäajen Spell, dan woaren onse junge Menschen dolla bie de Kjoakj bliewen. No creo, no creo, daut woaren dee aula jewant woaren. Ekj jleew, weet jie waut wie sellen doonen? Onse junge Menschen, Hebräa Kapitel 11, wie lieren un sajen, Moses, dee rand von Kjennichshus wajch enne Wiltnis aun, un dee haft veleicht nich mol aule Dach Wota jedrunken, oba dee stunt fa de Woarheit aun. Moses stunt fa de Woarheit aun, dee wia em Kjennichshus jebuaren, opp jieda Akj wia uk soo. Un doa jinkj dee bloos de Kjreizpoat nenn, dan kjeemen de Schikjle doa rut jerolt un dan haud hee uk aul wada een seeten Dach. Oba dee rand mank de Bescha, wäa weet woo wiet mank, dee helt daut fa secha, fa däm Harn aunstonen. Wan Moses sach, daut hinja dit Läwen kjemt eene aundre Welt. Fa soont sach Moses sien Läwen aun. Hee sach eene aundre Welt, aus hia woat een Stoot jescheen, jeit aun sien jestorwen, met bloos garbage hinjaloten haben. Amen. Moses siene Jeschicht, wie onse Kjinja woaren emma utwendich lieren. Weetst du, wan daut Moses soont, dan deed Moses soont, un dee jinkj rand aum Bosch, un doa wia kjeene Tookunft. Ekj jleew, dee haft nich mol aule Dach jejäten. Un ekj weet nich, waut wia doa een Schophoad, von een Kjennichshus, dee haft doa een Schophoad. Oba, dan seenen wie noch een Maun, dee wia mank de Schop, daut wia David, met een sea goodet Hoat. Dän sad Gott toom Kjennich. Moses sien Läwen, daut wia onjeakoftich, jo, wia een onjeakoftich. Weetst du waut? Wie haben hia uk jeläst, wie sellen de Menschen sajen, woo wundavoll daut es, von däm Diestren aun daut Licht nenn jerat sennen. Daut sell wie de Menschen vetalen. Weetst du waut Moses sien Läwen wia, aus Gott am jeroopt haud? Hinjawäajes, dän sien gaunzet Läwen, dee 40 Joa, emma jesuffat un jekjamft met dise kjliengloosche, veengste Menschen. Dee haud dise Menschen, waut doa noch bloos nich kunnen Gott vetruen, oba bloos nich. Dee hauden jeseenen, woo Menschen, doa wia eene hooge Waunt, daut es een poa Lämp, daut wia Wota. Un doa wia noch eene soo hooge, soo rold daut Wota ut un een, un de Israeliten kunnen doa derchgonen. Un dan kjeemen äare Fiend un rold daut Wota toop. Toop un aule Pieed un aule Menschen vesaupen, dise mank daut Wota. Daut hauden dee jeseenen. Oba dree Doag lota säden see, wie woaren doot hungren. Es dit woat nich schaufen. Moses haft, soo aus daut hia en de Petri sajcht, dee 40 Joa schaufen. Gott es goot, Gott es Josua uk. Oh, dee woat met ons, es jrata. Gott es goot. Un doa, un dise negative Menschen, dee säden, doa sent wie aun Launt, doa sent Menschen, daut sent Riesen, un dee woaren ons oppfräten. Wie sent Moses Graushopakjes fa dee. Daut met rein gaunz vejäten, waut Gott haud an vesproaken. Daut Gott wudd met an sennen. Daut jleewden dee nich, daut Gott wudd met an sennen. Dee hauden daut soo mol jeseenen, woo daut ut een Rad, oba hia, un daut wia Moses un Josua äare Oabeit fa 40 Joa. Oh, Gott woat ons halpen, un kjikj mol, un Gott haft ons vesproaken. Un aus dee aun daut Launt sent, weetst du, waut Josua sajcht, es dan, dee wia 40 Joa, aus dee utreisen deed, dee must een poa aundre Tag dienen, dan sajcht Josua, ekj hab mie niemols loten von de negative Menschen hia, woo ekj rauf ran. Ekj sie noch krakjt soo stoakj aus ekj dan jleewen doo. Un waut ekj dan jleew, woo Gott ons fieren woat, soo jleew ekj vondoag. Gloowen. Un Juda finj wie, daut sajcht Paulus, ekj saj daut, veneet junt äwa dän Gloowen denkjen to hoolen. Daut es wichtich, aus wie woaren meist waut soone Menschen sennen, waut doa moaken. Un daut Sport hia, un wie noch mol drinkjen kjennen, un oh, waut daut bloos daut kjemt äwa ons. Un de Menschen hia, ieescht emol 100 Joa, dee saten sikj enne Doodesjefoa. Oba daut moak wie bloos entjäajen. De Kjinja Gottes, dee wisten daut eensjemol kjeena, wan ekj woa no de Kjoakj foaren, dan, daut es mien Dach, latsta Dach, mie woat doot jemoakt woaren. Oba daut es doot, jo, daut es een aundret Läwen. Amen. Jo, daut es een aundret Läwen. Vondoag dän Dach, wie kjennen bloos soo weinich von dän Stroom gonen, dän ons Fleesch gonen. Wie kjennen daut nich. Dee haben ons daut jelieet, ons fa soo väl Joaren emma jelieet, daut Gott es goot un dee well daut Baste fa die un daut un daut. Un dan mau emma soo, ekj docht, daut Baste, nu weet ekj nich mea, wäa Gott es. Un soo sajcht Gott, dee Gott, Paulus, dee sajcht daut opp eene Städ fa de junge Christen, dee woaren lieden motten. De Gloowen woat junt lieden brinjen, daut woat to lieden. Vondoag Menschen sikj bekjieren, wie haben nich mol jewist, daut daut noch fa Jesus steit. Nu woat Gott die aules jäwen. Du woascht von dän 100 Prozent 50 haft von dän, du woascht 500 haben. Un Gott well dit fa die, un Gott well daut fa die, un Gott well daut fa die. Gott well haben, du saust fa am schaufen gonen. Du saust opp dän Soton sienen Kamp oppstieen, du saust de Seel jewennen. Oba de Herr haft jenuach fa die. En Efeesa Kapitel 6, doa sajcht daut aules, waut Gott reed haft fa de Christen. Dee aun de Been jesteewelt sent, de Brostschilt, un dan sajcht daut, un dit, daut jie aula met daut Wuat Gottes utrechten. Daut saul daut Wuat Gottes, daut woaren wie aula brucken toom schaufen fa dän Herrn. Un wie jleewen, wan wie aula wäajen ons poa Froagen beisen, wie woaren ons noch nich spotten, un wan wie ons doch haben, wua jie derch, dan jleew ekj, Gott haft von mie vejäten, dee haben, ekj sie nich bie de rajchte Kjoakj, dee haben mie nich jenuach Goodet jelieet. Un Waut Jäajenstaunt jeft. Fa dän Gloowen auntostonen. Dise Menschen, waut wie hia en Hebräa 11 finjen, waut doa aula aunstonen, daut wia onmäakjlich. Onmäakjlich, sajcht de Lia, waut see musten entjäajen. Un Daniel, waut passieet met Daniel? Dee woat met Jeleif jeschmäten. Doano, dan wia hee huach aun dän Kjennichshus. Weet jie, de Jesus siene Jinja, dee fuaren met Jesus met äwa een Wota. Un dan säd Jesus: "Heet junt fa dän Suddich." Dan vetalen de Jinja doa. Dee jleewen, Jesus, dee haud je aul dit Dinkj, waut woll hee doa fa oppbuen? Dan sajcht Jesus, fruach Jesus, dee wull sikj, jleew ekj, en Staut, eejentlich en Staut enn. Dan fruach Jesus dee: "Weet jie, woo ekj daut soo woat moaken? Met fief Fesch un twee Brootjes, 5000 Menschen to äten jäwen, dan bleewen noch 12 Kjarw voll vekjreemelt äwa." Hee daut aul vejäten, fruach Jesus dee. Jo, waut fa Dinja, oba kloa, dise Jinja, dee jleewen, daut Jesus, dee jnält sikj aul aule Fäa, waut woll hee doa äten? Soo sorjd hee om daut Broot, waut doa wudd sennen. No. No, Jesus fruach: "Hey, hee haud vejäten, woo wie daut haben Fesch jejäten, 5000 Menschen von fief Fesch, wia daut bie een bät Sindach?" Sent emma dise beid Stemmen opp dise Welt jewast. Du kaust derchgonen met dän Harn, eenjemol woat daut väl Kjneeoabeit brucken, un eenjemol woat daut brucken, daut du veleicht mol een Dach fausten motst, un daut es noch jesunt, wan wie daut doonen. Un eenjemol dan sent oba noch dise aundre Stemmen doa. Weet jie, eene Persoon, daut es bloos soo butajeweenlich, woo dee sikj nich leet bedodren von negative Menschen. Un daut wia David. David, dee kjeem doa, wua de Kjrich wia, un dee must siene Breeda doa wajch brinjen, daut dee doa äten kunnen. Doa soo, un weet jie, un dan hieed David daut, David, dee wia jefelt met Valentia, daut es soo bie de Schop, dee sunk doa Leeda, un dee kjeem gaunz jefelt opp. Dan hieed hee daut, hia es siene Breeda hia äten brinjen, un dan siene Breeda, wia Angst, dee wull David hia fuatschekjen, fa waut es hia? Dan fruach David: "Waut es dit hia?" David hieed daut, daut de groota Ries doa flieten deed. "Waut es dit hia?" Un dan woaren de aundre, waut de Kjennich aun es, een, es un David, waut noch nich Angst haud. Dee wieren doa 40 Doag, mau nich daut wia groote Angst. Un doa wieren Nerventaten, un daut wia Nerventaten. Oba dee wia Angst fa dän grooten Ries. Un dan daut de Kjennich, dee sajcht doa: "Hey, wäa disen grooten Filista woat aufschaufen, däm woa ekj miene Mejal jäwen. Dee kaun sikj met dee befrieen, dee brukt nich Tax tolen aun Gott." Ekj weet nich, auf David daut wäajen de Mejal jedonen haud, wäajen dän Tax, oba hee, kaun sennen wäajen dän Tax. Oba, weet jie, David siene Breeda säden: "Wua hast du Papa siene poa Schop jeloten? Du jleefst bloos kjikjen, waut et jejäwen woat." Dee jleewden, David kjeem bloos kjikjen, woo Angst see aula hauden. Un dan strakjten de David sikj dän Maun Steewlen aun un dise groote Kjleeda. Un soo, dee Maun David, dee deed sikj aun. Daut feelt sikj aula soo religionisch un soo funny, mau daut aula, dee trakjt sikj daut ut. Dee trakjt sikj daut aula ut. Un weetst du, daut es eenjemol, eenje Menschen wellen ons ieescht Religion auntrakjen, daut dee jleewen, wie schaufen kjennen. Well ons ieescht mol secha moaken, daut de Maun, dee vesteit sikj, daut weet nich von dit, dan kaun ekj schaufen. Religion haft aulmol, denkj ekj, na, ons mol väl daut oba. Soo, nu säden dee, dee hast de Schop jeloten, un dan säden dee noch, aus de Kontrakt daut ieescht foadich wia, daut hee wudd dän Filista, dän Goliat entjäajen, aus daut ieescht gaunz foadich wia, dan säden dee: "Weetst du waut, du best bloos een Jung, dis Goliat haft kjrieen jelieet, kjikj mol, woo groot dee es. Dee es een Maun, dee haft jelieet Kjrich fieren." Weet jie, daut woat gaunz waut aun jesajcht. Weet jie, waut David säd? Bie miene Papa siene Schop, dee kjeem Leew, dän kjrieech ekj doot. Bie miene Papa siene Schop, daut es soont jekomen, soont jekomen. Leew met äare groote Kjläwen un äare groote Tänen, dee haft doot jekjieet. Nu woa ekj disen onbeschnädenen Filista, un dan sajcht David: "Israel saul daut seenen." Nä, dee sajcht: "Nu saul de gaunze Welt seenen, daut Israel een Gott haft." Dee räakjent nich aun siene Steewlen, dee räakjent nich aun siene groote Dinja. Un Goliat haft sikj noch jewauscht: "Waut hast du met däm Baunt, daut ekj sien Hunt, waut du mie aunbrinjst?" Goliat kjemt met eene Spitz, waut doa mearere Kilo bloos de Spetz es. Daut es Goliat. Un daut es David, de nate Jung, dee kjemt met Schleida, haft fief Steenakjes aun siene, oba nich fief Steenakjes, waut sent. De ieeschte Steen bleef hia dan aun dän Kopp, un dee lajcht dan, schnitt dän met dän, ne Schaund wia fa Goliat, daut hee es met sien ieejnet Schwieet noch met dän Hauls aufjeschnäden. Un dit es et doa. Menschen, David vesocht nu soo väl aus dee kunnen mootloos to moaken. Kjikj mol, kjikj mol, kjikj mol, kjikj mol. Un weetst du, daut fält soo leicht. Wow, daut haud ekj noch nich. Jo, dee weet, dee Goliat weet krakjt waut dee deit. Dee weet soo krakjt, dit sent wie doa jleewen. Un weetst du, vondoag dän Dach sent eenjemol groote Lied, wie jleewen uk. Un dee mol met ons wudden räden un ons mol lieren, woo daut aula es. Nu mott eena vestonen, dit es aules waut du weetst. Maun, soo, met disen Bibelvarsch, waut du mie moakst, daut ekj soone onschulje Dinja sull jleewen, waut nich. Ekj weet, ieescht eemol, aus ekj jrod bekjieet wia, dan wull ekj uk jieren wausen. Un daut Wuat Gottes, un dan hieed wie mol von dise Gottesjemeent, woo schrakjlich jefäadlich dee wieren, woo dee bloos aule Menschen kjrieejen aun Kanada, woo, Maun. Un wie sullen fa dee oppaussen. Un wow, met eemol soo es et wada bie ons. Daut sent uk noch Kjinja, soo, un ekj haud nich soo väl jekjant, noch nich, oba, un dan wist ekj, waut ekj meen. Ekj kjikj uk noch aun de Bibel no, daut sajcht de Bibel uk, no. Jo, dee sent ekj nich bekjieet. Un dan läs ekj de Bibel, aus dee schwak sent, un de Bibel sajcht, jo, un Jesus jeft daut aul jelieet. Nä, mie kjemt sikj daut weinich väa. Daut wia dee, daut wia soo David wia. Dee kjikjt nich soo sea, dee horcht nich soo sea, waut de Lied von Goliat säden. Dee kjikjt, wäa hee aun Gott wia, waut Gott wudd doonen. Doawäajen, dee sajcht, Gott, ekj hab mie uk sea väl jelieet, dän Schriera to brucken. Dee kjikjt, wäa hee aum Harn wia, waut Gott von dee doonen wudd. Krakjt soo aus Moses. Moses kjikjt nich von daut, waut von dee to seenen es. Daut, waut nu häakomen woat, waut wie seenen. Daut brukt Gloowen fa daut, waut wie nich seenen. David haud sikj soo leicht kunt loten enjstich moaken un dan bloos eenich woaren. Weetst du waut, Israeliten? Nou, jie motten aula fuat rannen. Sent wie loos von dän Trip. Na, dan dee aula wajch, aus de Goliat jestorwen wia. Un weetst du waut met Saul passieren deed, aus dee dan no Hus jinkj? David, dee druach Saul sien Kopp en de Spess. Un de Frues wieren tus en Israel opp Tees un aun Angst. Woona woa wie dee Norecht hieren? Mien Oomkje es derch een Schwieet doot jegonen. Miene Junges haben jestorwen. Woona woa wie daut hieren? Un dan hieren dee daut aul de Norecht, daut de Israel haft jewonnen. Haud nich een Israelit een Lakt Bloot jekost. Dan komen de Frues äwa dee un dan sinjen dee un daunzen un sajen, David haft de Saul schleit de Dusende un David de Tieendusende un von doa wieda, Saul sien Schwiavoda wia soo schrakjlich dankboa, daut de Schaund von Israel wajchjenomen wort. Daut David dän entjäajen jinkj, dee wia schrakjlich sea dankboa fa. Nu es de Schaund mol entlich von Israel fuatjegonen, von dise 40 Joa. Gott wia met an, see wisten daut, see wisten daut nich. Jo, un dan de Goliat een bät äwa dee kjeem, doa sach ekj een bät soo ut de Beem rut. Un de Israeliten stunden soo, Maun, dee deed Goliat aun, un dee, oh, de Frues, de Feind, daut Goliat, jo, dee, jo. Oba nu wia mol entlich de Schaund wajchjenomen. Weetst du, nohäa, Saul, dee wull David Läwenstiet doot moaken. Dee kunn dän nich lieden, un dee säd, daut späat sikj soo, dee woaren uk de Kjennich wälen, un, oh, allee, un dee es Läwenstiet aufjensich. Aufjensich, waut dee junga Jung haft kunt, daut haud hee uk kunt. Daut mott wie uk oppaussen. Dan wia ekj 20 Joa bekjieet un daut aunfeelt, waut mie, waut ekj junga Jung bekjieet un daut sent de Leute fa dän Harn, waut dee groote Dinja doonen. Un du woascht onse Kjoakj tweien. Du woascht onse Kjoakj gaunz tweien, aus du schaufen deist. Daut passieet väl. Oba anyway, lot ons väanämen, dise goode Biespels to haben, waut enne Bibel es, jenuach un jenuach, waut ons Krauft un Moot jäwen kaun. Uk besonda dit, waut ekj von Moses sach, ekj weet nich leicht, wäa well noch Jelt vespälen, daut wia fa Rajcht, Moses vespäld rein aules. Rein aules, nu hia must hee noch een jremsjet Volkj leiden, derch de Wiest, un hee must noch stoawen, wäajen Dinja, waut hee doa orrajcht deed. Oba aus Moses jestorwen es, wan Gott beschriewen deed, wan Gott säd daut to Josua, woo Moses, dee von Moses, dee säd, ekj, dän Moses, waut ekj doa must ieescht mol stoawen, un ekj kaun nich mol aun daut Launt nenn, wäajens dee deed nich rajcht jewast, wäajens dee leet sikj onjeduldich moaken, dee leet sikj zornich moaken, dee wia onjeduldich jeworden, dee Moses, waut doa hia wia jestorwen es, dee kaun nich mol aun daut Launt nenn. No, Gott rät kjeenmol von dän. Gott, wan hee von Moses rät, daut wia soo, wäajen sien Dinja orrajcht doonen, kunn nich aunloten. Oba wan Gott von Moses rät, hee rät von mien Deena Moses. Von mien Deena Moses, met däm wia ekj noch. Un ekj jleew, wie woaren noch mol enne Eewichkjeit seenen, wua Gott ons väl aunvetruen woat, wua wie väl woaren jesäajent woaren en de Kroon un aules. Woaren seenen, Moses es een Maun, waut sea butajeweenlich jesäajent es, eene butajeweenliche, jo, Aunerkjanunk kjricht fa de Eewichkjeit, wäajen däm Harn tru sennen. Wan dee haft emma bie ons uk sea Angst jehaut un mootloos jeworden es met daut aula, oba hee wia däm Harn sien Deena. Un wan wie hinjawäajes irjentwua sent mootloos jeworden met aul dit, otra vez, von hia aun, daut es de Gloowen opp dän. Lot ons noch bäden. Himmlischa Voda, wie danken die fa diene Jnod un wie danken die fa waut du hast hia en daut Wuat Gottes nenjeschräwen, daut wie besonda von Moses, ekj hab soo väl Dinja lieren, Abraham un aule heilje Mana, waut doa oppjeschräwen sent en de Bibel. Wie kjennen von daut lieren. Un Har, wudd wie ons soone Dinja erjazen un ons dee Bilda seenen, daut daut wieet es, daut woat ons mea Krauft jäwen fa daut, wan wie dee Dinja rajcht seenen dan. Un mien Jebäd es, daut du ons wurscht werkjlich Moot jäwen, dien Wuat to unjasäkjen un daut wie dit Läwen nich too vejäfs derchjeläft haben. En Jesus sienen Nomen bäd wie dit. Amen. Amen.